O madam, kaisa swngmung, tini nirok bwrwi bodol song Kila bazar ni theke tini Kila PS jora jeta rally khlaiwi tini PS o phaiwi jeta memorandum yapharmani tamani uddesho no twiwi nirok yapharnani nangkha, kisa sagra di. Chwng Jamatia Hoda ni Maharani Sudakhina bwrwi bodol kaisa wings. Chwng kaisa memorandum tini police station o phaiwi kaisa yapharjak kha. Ek number o tongo, ta 12 tarik je anti social activities je cholimani, je khoroksa bwrwino gang rape khaiwi je khlaimani, boni birudde chwng tini rally khailaimani. Chini je borokno punishment je khe phano ensure strictly babe speedy in amo legal action borokni bagwi mananai. Tei kaisa hwnkhe no je victim, rape victim girl no financial support ma khainai. Support ma khainai, assistant ma khainai. Tei kaisa hwnkhe no je oroni oncholo jara drug abuse khai tongnai tei phalnai, bo hairokno bo haino je khe phano borokno punishment ma rwnai. Hwnkhe tei kaisa hwnkhe no oroni o rehab center ma khlainai, chini Kila area o establish ma khainai de-addiction center. Tei kaisa hwnkhe no je chini je public rogo nukjago je jekhane sekhane chok rok nangwi kephek rok khe tongbaio, je songsar rogo oshanti khai tongbaio, bo hairokno twi bo haino ain rok ni pokho theke punishment ma rwnai. Tei kaisa hwnkhe no je chwrai bwsa omor soksa sini swkang kaijak wi je bo haino ma mwthaknai. Chwrai bwsano omor soksa ya sini swkang rokno ma kaiya. Boni kaimani phole hwnkhe no twma wng je borok omor soksa ya sini swkang chwrai rok wnglaiwi hwnkhe je bwsa mangnwi maktham ni buma bupha wngphuru hwnkhe no attract tei alada alada bwhwi bwsa bo hai rokno attraction wngwi extra marital rok bo hai khe nukjak tongo. Hwnkhe boni bwsa bwtwi kaglai puglai hwnkhe boni bwsa bwtwi rok khub kosto rok manbaio. Hwnkhe bo pasapasi bo hai khe no nukjago je borokni bwsa rok bo haino porasona wngya, porasona ni wngya, sate sate no drug addict wngpaio, drug addict wngpaikha hwnkhe no chini somajni bagwi kaisa omo obisap, hwnkhe no bo hai rokno no chwng chini soita chini point tongo tini ni memorandum yapharjaknani o. Hwnkhe Tei kaisa hwnkhe nirok tini memorandum yapharmani yagulo bomo hai response mankha? Oh, kaham no rwjakha chini ek number je first ensure strictly speed dibale illegal action najaknai hi borok borokni je jototuk borokni joro je evidence strongly tongma rokno borok jotono no phunugwi rohorkha court o khaijaknai je khe phano bono borok action nanai hi borok gosei najakha. Hwnkhe dui ni through twi no borokni oro strong evidence tongo je bwrwi victim boni je physical, mental je abuse khaijagwi je bo je trauma choli tongmani borokni oro tongo, borokni through twi no borokno bo haino financial assistance khaiyani bagwi borok gosei najakha. Okay, belai khe Hwnkhe tei kaisa bo hai rok je rehab center khaiyani hwnkhe borokno hwnkhe no chini help naio borok bo haino chini somajni theke borokno sohojogita khaila hwnkhe no borok jotesto oroni o borok call khaiwi je health center rokno call khaiwi borok oroni o kaisa khuloknai hai hi borok gosei najak. Je help khaiya hwnkhe chwng jekono samung khe chwng police wngwi maya do. Abo ang naisingma tongmani. Suppose jekono ekta case phano wngkha ta. Ekta case wngkha hwnkhe abo jodi je nuknai, je sinai, a case somonde borok jodi chwngno saya hwnkha hwnkhe chwng kintu kunu oboya, chwngbo emon ta phuru jani oboya je mane chwng oro achukwi aro tamo wngkha nuknai, thik ase? Abo aboni songni moto borokno, mane, public no agugwi phaina nangnai, je sir omo jaga o mai wngwi tongo. Je kunu kokno phano wngkha sir ang nukgo. Maximum khetre tamo wngkha, o je sakhi ba wngkha, abo teibo kaham khe rwna nango. Chini bwskango ek saka hwnkhe aro kuto thangwi onno rokom wngkha. Abo aboni simi bwskango ma nainai, jate witness sakhi jate. Tei kisa de-addiction center abo hoite nana nang. Abo even NGO rok bai phai. Already chini, already sub division o tongo, tinta hai tongo. Tinta hai, tabuk gram choli tongo abo, ekta Matarbari thik, ekta Bora, ekta Kila area o tongo, tabukni Matarbari aro